Welcome back to the YouTube channel Malawi ni kamera zakulu kunja kusiku libwino. Ndiye muone leo kuti nkhani zambiri kwambiri leo. Ndiye actually leo akoma tizikwanisa zonsezo. Leo nditu ma video ali pamwamwa. Tizimenya imodzi mpaka na zonse tizibanga cover. Chifukwa pali nkhani za ku Malawi, pali nkhani za ku Zambia, pali nkhani za kunjako kuzonsezo tizibanga cover leo. Ndiye anyway tiyambe ndi tiambe ite always tiambe ni ankhondo tisanambe ndi Trump ndi Elon Musk kuti zakhala bwanji tiambe ni nkhani ya nkhondo. Finally wasati final wake wantendele yayi koma final wake wa nkhondo ucha. Finally USA kama kuti Trump wanena kuti asiyena amenyane ndani Russia ndi Ukraine. Yeyi asiyena amenyane mukudziwa ndena yake anthu mukumudzi kuja muli ana inu mukumbukira bana bwino basi bakamakolana mtima ka ndi amazabwera ena yake asiyena amenyane amadelelana kwambiri amenewo ati bulane kenako kutsogolo kunazo opana musalelese yayi asiyena kunthana amenewo ndeya amaza kusiyana sopano mukunthana pa amene wawinayo ndamene amayendera ulepo. Next time amene waluzayo samakoloso mtima yayi. Koma no, that's not the case. Case sidi choncho yayi. Chifukwa zimene zozo amene amayankhula aja amakhala anthu onena kuti alibe mbali. Koma no, this case zikuoneka zoti amene akuyankhula wali ndi mbali ka nasali mbali ya Ukraine. Ndeno aziti yayi asiyena amenyane afterwards kena kwaziti tabwe kutere chida ndichi ayi. That's when ife tikunena kuti USA yalephera kukhala kugwiritsa ntchito zake ngati superpower. Chifukwa ngati anali superpower ndoti amenena kuwauza kuti nkhondo imeneyo pavute pasavute sachitike. Nkhondo imeneyo amenena kuwalamulira, right? Komano iwo akukhanga kuti yayi afuna mbali imodzi akuonesa ngati kuti iwo ndi masuperpower abe. It's like azisiya zinthu zichitika. Okay, let them fight. Kana afterwards kana ukapeteso kumbali azikati tabwani tipange chonchi. Iwo mu nkhondo mwalimo. Mu nkhondo imene kuchitika iwo walimo. Ndiponso they have taken sides. Ali ndi mbali, right? Koma ndizopeza kuona kuti akubwera pa public nkumanena kuti yaya basi apapa nkhondo iyi basi amenyane tuone. Osati amenyane yayi. Asamati amenyane aziti timenyane. Chifukwa nkhondo iyi ndi pakati pa Russia. Okay, ndikuwuzaninso mayiko amene ali kujen. Side ya Ukraine yet kuli mayiko kwana 38. Imagine mayiko kwana 38 amene ali side ya Russia ya Ukraine. Ndipo panopa anakala kuno ziti alengeza kuti aneto mayiko amene nasimba chatazira so ndi neto anaka kuti mayiko onse aneto ayambe kukonzekera pano pa chindeo. Ayamba kale ma training chani zambiri mbiri cholinga akuti afuna aifanthamule Russia. Anyway, Russia asobeja tikuzoza kuti nayo soliso ndazibalakeso amene amamvana nawo. Koma sikuti ndambiri ngati mmene ili Ukraine. Chifukwa azibalaka Russia ndoti think of 10 saukwana. Chifukwa muli North Korea, muli Iran, muli China, mona ndi mayiko enaso nchoncho. Koma ndochepa sikuti angafike minalo kufa ukuwonde kuchigulu, right? Kuchigulu chambiri koma kukula anthu ochepa. Koma still zopeza kuona kuti kumbali ya Russia still akuyiwo pabe, like ngakhala awali wochepa awali pambiri fo kukuya china cha Britain ya kuli ndani, right? Ndiye kuliso mayiko enaso kaguluso ka mayiko ena kapena sengana bange decide kuti ikali mbali iti kangokhala pamene mwina koma mayiko ako Africa ndi definitely kulibemo.
ndoti mwina ma-Africans ife mwina tizingobhukidwa eti akakambirana ndi mapresident kuti tatibwezani nkona angapo tofuna koma nchanchani ndoti mwina akazingobhuka ndoti anthu ndikuti wautali kuti kumano tilibe mbali kuti mbali limotere zingotengera kuti mapresident amagwezana ndani amaka president ndikuti tingolekeza ngati Trump mwina wana kuti paja Malawi timakupasa chithandizo tufuna ko anthu angapo amene koko apite ku Ukraine akamenya nkhondo ndikuti the president amangoti okay tabana chithandizo chidibweratu mukapanda mukapanga chibwana apitani mmene kumenya nkhondo. You see? Actually ndinawalenga khoti ina akene yakunena kuti nkhondo tu ili pakati pa anthu awiri akuluakulu amene sangakwanitse kubwera pa ground kudzamenyana komano amangoyembera mafoni kapena kukhala limodzi pa meeting nkhondo timene thandizo la nkhondo komano amene amakapita pa ground kukamenyana amakhala achinyamata amene sakuzindikira waya kumenyana pamakhala uku stranger wasiya banja lake uyuku uyuso wasiya banja lake, right? Akumana pa ground ndi futi akumenyana akuphana komano definitely like simukudziwa chimene mwakuyana anthu inu mukumenyana chifukwa cha wina wake aina ake akuluakulu amene ali mipando kwauko agonaso amangembera na mafoni ase popo basi kupangana take mwatani zatele koma amene akukavutika ndachinyamata pa ground ndithuma kamenyana ndikumaphana komano amene akukaphana nawo amene akukamenyana nawo ndacha amangembera na mafoni acha timakamba kale pano dzulo kuti Russia Trump anali pa call ndi Putin thaya itali kwambiri kumakambirana kulase aba bati bange banja uyuze ku Iran sakhale ndi chintani nyikile bangu bangu right okay chabwino akamati bwezeratu basi chabwino mana anthu amenewo akuyembera mafoni ndiyonjo nde andiso aliyesati badziwa tikumaonaso kuti news yes arayimvera na mafoni arabwezera aratani koma no these people sabwe background ukamenya nkhondo akhala mansion mwawo amene amakhala basi kugona tulo basi aona anawo akazi awo bwinobwino apangire coffee amwe basi koma amene akaluze moyo apa amene akaluze ziwalo apa ndachinyamata achisodzera amphamvu zawo azigogowa akhalale manyumba mwawo, right? That's the definition of war. Definition meaning yenene ya nkhondo ndi imene yoyo ndiye pakatali pano Russia North Korea remember poyambirira North Korea inatumiza ko asilikali angapo nthawi imeneja nkhondo ili mkatikati North Korea inatumiza asilikali inapita kumene kuja namenyana koma pano basi atumiza asilikali 12,000 ochokera ku North Korea apita ku Russia mene kwa akathandizire afuna akabweze chiwembo chichawo. China yatumiza ndi 2 drone madrone opsa kwambiri Silent K apita mene kutako apita ku Russia kutako ndetu akathandizire kuti akathibule Ukraine. Guys, ma update na kubwera pompano ma update akubwera loli tilo wako ukupakana onse ati. Guys, thank you so much Malawian Cameras.